Есааира ҳтәылахь иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Иазгәоумҭар залшом урҭ рыбжьара ҳтәыла азҿлымҳара ду шамоу. Аԥсшьаҩцәа ҳтәылахь раара армариаразы, урҭ рымҩақәҵаразы Аԥсни Урыстәылеи рынхамҩатә усбарҭақәа еицхырааны аусурақәа мҩаԥыргоит. Урҭ ирылыҵшәаны лассы ҳтәылахь ибжьалоит афымца дәыӷба «Ласточка». Актәи аетап инақәыршәаны иара Гагранӡа инаӡалоит. Анаҩс гәҭакыс ирымоуп ахырхарҭақәа рырҭбаара. Аҩбатәи аетап азы афымца дәыӷба Афон Ҿыци Аҟәеи рҟынӡа инаӡо иҟалоит. «Ласточка» ҳәа изышьҭоу аелектропоезд, иаҳҳәап, апассажирцәа ныҟәызго, аԥхьатәи аетап аҿы хә-вагонк аҟынӡа еизгоу поездуп, нас, иаҳҳәап, иҵегьы ауаа анырацәахалакгьы 10 вагонк ҟаларатәы убас аҭагылазаашьа ыҟоуп. Насгьы абас иманшәаланы аграфик убас иҟаҵоуп, иаҳҳәап, Красная Поляна аҟынтә илеиуа абри «Ласточка» дара еиқәшәаны, убрантә ауаҩы длыбааны, абри дақәтәаны абрахь дааратәы, арантәгьы уахь днеины уи дақәтәаны Красная Поляна дцаратәы, абарҭ аграфикқәа еиқәыршәаны, иазхәыцны иҟаҵоуп. Мшаԥымза алагамҭазы тест ҳасабла Шәачантәи Гагранӡа иаауеит афымца дәыӷба «Ласточка». Ирацәоуп уаанӡа ари ахырхарҭала имҩаԥгатәу аусурақәа ҳәа азгәеиҭеит аихамҩатә усбарҭа анџьныр хада Леонид Ҟәыруа. Аха зегьы ирхадоу ауаатәыҩса ршәарҭадара азҵаара ауп. Уи аганахьала иахәҭоу зегьы ҟаҳҵоит, иҳәеит иара. Афымца дәыӷба «Ласточка» аԥхынразы аныҟәара иалагоит ҳәа иақәгәыӷуеит. Иаҳҳәап, ааҭгыларҭақәа, Абааҭа ҳәа иахьашьҭоу, Гагрыԥшь ҳәа иахьашьҭоу, иара Гагроума, еиҿкаатәуп, ауаа ацлоит, ауаа аауеит, адәахьтәи аҽаԥшылароума, аҩнуҵҟатәиоума, ахыбоума, зегьы иадулатәу усқәа рацәаӡоуп. Убрагьы, аиашазы, цхыраарада ҳара ҳхалагьы иҳалшап ҳәа сҳәар, иашамзар ҟалап, аха иҟаҵатәу усқәа ҳдыруеит, иныҟаҵатәу усқәа ҳдыруеит, иахьа ҳҽеидкыланы ҳаҿуп. Иахьазы Аԥсны аихамҩатә усбарҭаҟны иҟоуп имаҷымкәа апроектқәа. Убарҭ ируакуп атуристтә дәыӷба «Риҵа». Иаҳҳәап, ҽнак, ихьӡуи, Шәача иаауоума, нас ҽнак, ҩымш Гагра иаауоума, Аҟәа иаауоума, абас иҽшаны, апрограммақәа ҟаҵаны, Аԥсны ирбараны иҟоу, идырбараны иҟоу, амшын ҭалароума, аԥшӡара Аԥсны иҟоума, зегьы дырбаратәы апланқәа ҟаҵаны, зегьы абарҭ иалацәажәаны, ԥшьымш, хәымш, мчыбжьык аҟынӡа иааратәы, Аԥсны иаангыларатәы убас апроектқәа ыҟоуп. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рҟны Урыстәылатәи аколлегацәа Аԥсны аихамҩа иадҵалеит Адлеранӡа иаауа апассаџьыртә дәыӷбақәа рахьынтә ҩба-хԥа Гагра рыдкыларазы иахьынӡазыхиоу. Нас аҭагылазаашьа ыҟоуп, уаагьы апоездқәа рацәахоит, егьи, урысшәала уҳәозар, разгрузить ҳәа ирымҳәо астанциа, убри аҵыхәала Гагрантәи хԥа-ԥшьба пассажиртә поезд абрахь ироуны иааратәы, иаҳҳәап, ҽнак уа игылоуп, апассажирцәа аанагеит, еиҭа инцахуа, хәымҽханума, егьума игьежьны ицаратәы, убригьы алацәажәарақәа ҳамоуп. Ҳәынҭқар иатәу, Аԥсны аихамҩа иатәу зегьы цхыраара иахәап, иҟалап ҳәа убри ауп зегьы абарҭ апроектқәа ҳзырҿу, егьыҟалап ҳәа ҳгәыӷуеит. 30 шықәса рнаҩс ҳтәылаҟны еиԥҟьарада иныҟәо иалагоит аконтейнертә дәыӷбақәа. Ари азҵаара ҩышықәса аус адырулон. Иаҳҳәап, асостав 40 вагон ахьыҟоу контейнер мацала иҭәны асостав, иаҳҳәап, Урыстәылантәи Аԥсны, Очамчыранӡа иганы, нас иақәхны амшынала даҽаџьара ицо, убас аҭагылазаашьа. Убри аиашазы имариаӡам, абри аконтейнертә поезд аибашьра нҵәеижьҭеи иҟамлаӡацт, иҟаӡамызт иара. Аибашьра ҟалаанӡагьы имаҷӡан зынӡаск, ус составла иаауа аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Абри ицәгьан, егьыцәгьоуп, аха аиашазы абри аус аҿы изаҳӡои Аԥсны ахада ихаҭала иус алакны абри дазҿлымҳаны ацхыраара, знык-ҩынтә убра ҳаангылт, иауам ҳәа ҳаннеилакгьы, убра ҭеллоума, даҽакалоума ацхыраара ҟаҵаны, иахьа абыржәы амҩа иқәуп асостав, контейнератәы, иахьа уаҵәы иаараны иҟоуп. Иахьазы «Ласточка» абжьаҵаразы ҳтәыла адәыӷба еихамҩаҿы аусурақәа ирыцҵоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.